live from Tokyo. Nii, meil on väike paus ja me võtsime siis kiosat selle ja selle. Üks on arvatavasti sealihaga ja teine on arvatavasti millegi muuga, mis on suht loogiline. Ja siis võtsime kaks õlut, mis maksid 410, 4 korda 7, 280 siis klaas. Mis need on poole liitused? Ei ole poole liitused, need on pigem pean kui 400 on, aga vaatame. Aga jah, et muidu vaata, see on see, mis võib olla päris maitse, mida võiks täit täna homme proovida. Mm, see jah, see on huvitav. Jah. Ma tahtsin sinna saagi nii viimele. See on pigem ikkagi 400 või palju see on? Jah. 400 pigem on jah. Kuigi tegelikult võib-olla 500 või sellest laiem natuke. Nii, Marko, räägi. Räägi. Midagi ei räägi. Marko on paha. Söön praegu. Thank you.